Yang dari Kirking, bukan dari mama. Pemberian yang selalu dijaga oleh Wulan. Selamat datang di Diari DA Asia 6. Botol minum dari Kirking yang selalu menemani Wulan. Waktu off air ke Kutai Timur juga Wulan bawa. Dan hari ini juga Wulan bawa ke Indosiar. Sweet banget ya Wulan. Wulan malam ini tampil 2 kali teman-teman, di opening acara dan di segmen berikutnya. Ada segmen opening. Insya Allah Wulan nanti malam akan tampil sukses dan lancar. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Wulan akan selalu bawa botol minum itu kemanapun berada supaya bisa menemani dan melepas rasa rindu ke Kirking. Dan semoga hubungan Kirlan semakin kompak dan erat. Amin. Sukses terus untuk Wulan dan tampilkan yang terbaik malam ini. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton video ini. Nantikan video-video selanjutnya. Wassalamualaikum.